a'hneiv zorqv yieqv aengx caux jienv tongx nimc zipv taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz doic gorx-youz dorc muoz mbuo dauh dauh oc. Ih hnoi yangh duqv da'nqaang daaih ziux deix naaiv fangx bun mbuo muoz doic, mienh muoz doic mangc gaax. Ih zanc naaiv yie mbuo mingh saau nziaauc mingh nziaauc loh. Ih hnoi ndau wuov ziux deix naaiv fangx hietv jienv naaiv deix dangh yie mbuo mingh taux haaix mbuo ziux jienv mbuo muoz doic mangc gaax oc. Yie mbuo mingh nziaauc la'haaix, mingh ziqv deix orv la'haaix nyanc, haaix nziaauc haaix dangh mbuo gan jiex mingh mangc gaax hnangv haaix nor. Ih hnoi naaiv daaih dingh gong nyei hnoi, janx nyei วันเสาร์ orqc, Janx-Taiv heuc วันเสาร์, mbuo Iu-Mienh naaiv daaih leiz-baaix luoqc nyei hnoi, dingh gong hitv kuonx nyei hnoi, janx mienh haaix dauh yaac nziaauc loh ih hnoi aqv. Ziux jienv bun mbuo muoz doic la'haaix duqv buatc deix mangc gaax oc. Nyei gan jiex mingh mangc gaax oc. Ih zanc ninh mbuo bieqc jienv naaiv domh jauv, yangh jienv naaiv domh jauv mingh loh, norm ziangh hoc. Bieqc naaiv ndau wuov 99 diuh jauv naaiv, 99 naaiv domh jauv naaiv, hnangv nor nzueic nyei deix dorngx. Cie yaac camv gau ih hnoi. Ih hnoi lungh opv nor mv njang yietc deix oc naaiv, maaih maengc maaih hmuangx nyei. Domh jauv naaiv bieqc daaih haiz kuh yiem gau naaiv jauv hlo daaih. Jauv hlo yaac mv ndanc. Jauv longx jauv yuonh daaih. Cie zaeqv nzengc loh, norm ziangh hoc gaax wuov ndaangc wuov siqv nzengc. Wuov ndaangc maaih zong jaax mv bei, ndau wuov cie zaeqv mi'aqv, norm ziangh hoc cie donx jienv njiec. Use the right two lanes to take exit 4A, then keep right at the fork. Mv nzunc naaiv jiex naaiv mbiaauc bung mv caax. Keep right at the fork. Mbuo bung cuotv ngaanc San Francisco bung cie camv deix. Jiex mv bung mv baac maaih cie camv fih hnangv nyei, mingh Reno mv bung. Keep left. Continue on I-5 for 4 miles. Mangc gaax maah, naaiv cie gengh se hnangv nziouv nor, mienh muoz. O, cie camv oc. Deix dorngx nzueic gau, mangc gaax ngaanc bung deix biauv. Biauv hlang gau, nzueic gau naaiv. Naaiv mingh haaix maaih yangh cie, yangh jauv nangv haih mingh oc, mangc gaax naaiv. Geh wuov cie dorn wuov, cie ndortc รถเครื่อง wuov haih mingh oc naaiv. Zuqc bieqc naaiv domh cie hnangv. Deix dorngx naaiv cie maac haic. Cie yaac camv, cie yaac maac. Mv douc caamx naaiv ndiangx-normh biouv nzengc, mangc haaix ndau buatc ndiangx-nqaai aqv. In 2 miles, take exit 522 for I-80 east toward Reno. Dongh naaiv maaih orv njunc. Naaiv ndau wuov Janx-Meigaa heuc egg roll nor, mbuo mienh naaiv daaih orv njunc nor, mbuo mienh waac naaiv zoux daaih zin daaih kuv haic. Ih zanc naaiv mienh muoz mangc jienv naaiv. Dongh dauh naaiv ninh zin zoux kuv jiex dongh naaiv orv, mbuo mangc nongx. Zin naaiv zin daaih yaac kuv. Corc kuv ziangx lorqc, mangc gaax ngoi yangh nyei ga'ndiev naaic. Kuv nyei oc, naaic mangc daaih. Nzunc song koi huaav deix mangc gaax deix orv nor. Nor mangc gaax mv deix. Deix naaiv ziqv daaih kuv haic, mienh muoz mangc gaax naaiv maah. Ga'ndiev naaiv ngongh orv orv nziu guaax deix. Nor mangc gaax naaiv. Deix naaiv cunx nzoih biaav. Naaiv mangc hnangv zuqc haiz wuom nzueih cuotv naaiv zuqc haiz oix nyanc oc. Naaiv, dongh naaiv oc. Kuv haic, mienh muoz daaih caux jienv mbuo nyanc oc. Mangc gaax naaiv yie mbuo ganh nyanc mv hingh oc, naaiv camv nyei. Daaih caux yie mbuo nyanc oc. Mbuo yiem Taiv-Guoqv, Laauh Guoqv wuov daaih hnangv nor ziqv nyungc orv nyei fai hnangv nor zoux daaih mv zuqc naaiv. Gu'nyuoz gaav daaih nziaamv siqv deix nyanc kuv nyei oc. Deix ginv ga'naaiv ndaang, ginv ga'naaiv ndaang daaih jiuc orv jiuc lai. Lai mv zuqc jiuc lorqc, ginv naaiv jiuc orv, jiuc sen. Deix naaiv nor heuc naemx nor, ndau wuov mienh waac mbuo duqv heuc hnyouv bei naaiv kuv haic deix. Deix naaiv ndau wuov dopc nyaah caux jienv ndau hnaangx caauv, caux mbuonx-diuh caauv zorpc jienv. Naaiv ih zanc mv nzormc naaiv ndau wuov jai nyei nyiuv, jai nyei nyiuv nomv daaih caux jienv wuov dopc sen. Deix naaiv janx, ndau wuov janx yangh yinh nyei lai-hnaangx. Kuv nyei lorqc naaiv, nongc ndau wuov mbuonv haaix zorpc jienv nomv daaih. Mv deix naaiv ndau wuov zoux sen, mbuo mienh waac janx nyei waac gorngv laapv nor wuov. Deix naaiv kuv haic oc, naaiv jangv zoux ziangx hietv jienv naaiv, hietv nzoih ga'naaiv ndaang guaaic maeng nzengc naaiv ndau wuov zoux laapv zoux sen. Mienh waac naaiv gorngv sen, beiv naaiv janx ndau-zaa waac, janx laauv waac naaiv heuc laapv nor wuov. Dongh naaiv ciouv ziangx nzengc aqv, ga'naaiv ndaang maeng hietv jienv guaaic. Hopv deix nyungc fungx jienv ninh mbuo maaih deix oix nor hopv deix nyungc. ເວົ້າພາສາລາວກໍໄດ້. ສະບາຍດີເດີ ມາເດີ ມາເດີ ພາດີ. Just remember, you dump the rice in the metal bowl there and put it in there. 'Cause it's gonna be soggy, yeah. Please, thank you. Deix naaiv sen zuoqc wuov deix wuov. Deix naaiv sen zuoqc. Mv deix naaiv yaac nomv, nomv ndau wuov dungz orv. Mv deix naaiv zorqv zouv zuoqc daaih laaix daaih nomv caux ga'naaiv ndaang. Ih zanc naaiv mienh mv gaengh taux nzoih. Yie mbuo mv deix zoux lai la'haaix ndaangc hnangv, dangh zoux ziangx lai la'haaix nor, ndau wuov camv nyei lorqc, daaih camv nyei. Buangv naaiv biauv mingh. O, naaiv ga'naaiv mangc njiec ndiev jangv nyei biauv, cuotv ndiev, cuotv ndiev, cuotv ndiev, yietc qongx jangv nyei cuotv ndiev. Nyanc orv, nyanc orv sin. ແຊບອີ່ຫຼີເດີນີ້. Mbuo deix ພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍ ສູ່ຄົນສູ່ຄົນ mbuo deix. ແຊບອີ່ຫຼີເດີນີ້. ບໍ່ໄດ້ຕົວະເດີນີ້ ແຊບແທ້ໆເດີ. Deix naaiv yietc zungv nyei, yie naaiv gu'nyuoz lai. Deix nor nyanc ndaangc aqv, fu'jueiv. ສະບາຍດີ ແມ່ດອງ. ສະບາຍດີ. ເອົາ ກິນໂລດ ກິນໂລດ. I know, Amir just flipped it. Mangc gaax naaiv maah, mienh muoz naaiv mbuo jangx jangx jiez gorn, dongh dauh nyei seix hnoi naaiv, dongh dauh guaax fun naaiv, dongh dauh aeqv. Hi. You want pizza? Sorry, we don't have pizza. Mangc gaax naaiv maah, mv deix blun naaiv. Okay. Wait, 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 wait. Ceng. Yeah, close a little bit. Loz wuov yiem maengx, yiem ndau ga'laah bung aqv. Cool. Feel good? Yeah. Yeah, there you go. Yeah. Taux naaiv guaax fun ih zanc hlo nzengc. Naaiv zanc faix nyei yie ndoqc dorn ninh mingh doqc sou. Naaiv cengx naaiv dorn ninh doqc sou ih zanc ninh hlo aengx caux yie fih mbaengc. Ninh mbuo deix ndeic maengx cengx aqv, naaiv gu'nyuoz. Deix naaiv hietv nzoih ga'naaiv ndaang kuv haic, mienh muoz naaiv sen naaiv. Dungz orv sen. I'm looking for food. I'm looking. I'm looking. Oh, okay. Since everybody wants them, okay, next time. Yeah. Okay, okay. Yeah. Hitv naaiv doic taux nzoih. Hey, this all family. Taux loh, hitv naaiv party ziangh hoc. Deix naaiv orv sen hnangv nor. Ih zanc naaiv yie mbuo taux nzoih nzengc nyanc hnaangx nyei ziangh hoc loh. Hnangv nor ni. Lai hnaangx maaih nzoih yiem naaiv naaiv. Camv haic oc. Okay. Okay, man. Barbecue. Oh, maaih nzoih deix. Nyamv. Mbuo muangx ga'naaiv deic-bung nyei mienh lunx mienh gorngv nyei waac, mbuo muangx gaax bieqc hnyouv nyei fai oc. Hnangv nor, yiem nyungc deic-bung mienh lunx mienh gorngv nyei waac hnangv nor gorngv. You guys live in Kingston, you live in the apartment by the freeway. The apartment by the freeway. Muangx gaax ninh mbuo gorngv hnyouv. Mienh camv daaih gorngv waac muangx mv nangc hiuv ndongc haaix maaih deix aqv. Lady, everybody, today is ลูกสาว's birthday. She just turned 5. อันน่ะ มีของกินหลายดอก มีแต่อันแหนม พากันเฮ็ดแหนม แล้วก็เฮ็ด potato salad ของกินอเมริกา We have ซุปหน่อไม้ We also have barbecue beef stick แล้วก็ egg roll ทอดปีกเป็ด duck wing. I think I said chicken feet salad already, right? แล้วก็มี macaroni and beef, macaroni and beef. Okay. แล้วก็คั่วหมี่ เฮ็ดคั่วหมี่ มาเด้อ มาเด้อ มากินนำกัน มันของกินมันน่ะ มันเหลือ มันหลายโพด And then เฮ็ดลาบหมู ลาบหมูใส่เครื่องใน right here. แล้วอันนี้แม่นหยังเลย โอ้ อันนี้แม่นผัก for แหนม หรือเปิดผัก that's for แหนม แหนมข้าว Okay, so bye. Thank you. Mangc gaax maaih norm ziangh hoc ninh mbuo naaiv gorngv waac nziaauc. Mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc waac mbuo hiuv nyei fai. Da'yietv gaengh ka'lauh ziqv orv la'haaix nyanc. Ziqv buoz. Buonv duqv orv ziqv buoz. Ziqv buoz. Buonv duqv orv. Ziqv buoz. Ziqv buoz hnangv ndau wuov maiv orv ziqv. Wuov ih hnyangx daaih maiv maaih njaih, mv nangc buatc. Longc juang-zinx mv buatc, maaih deix yaac buatc nyei, maaih deix mv buatc. Yie mbuo deix mingh daaih mv buatc, mv duqv, nzuonx daaih ziqv buoz hnangv. Ih zanc deix naaiv ndau maaiz ndau wuov ตลาด wuov, maaiz ndau hei wuov, janx nyei aapv nyei ndaatv, aapv ndaatv daaih zin daaih kuv nyei ov. Mienh muoz jiex liuz mbuo gaengh nyanc jiex nor, maaiz naaiv aapv nyei ndaatv naaiv zin daaih kuv hoc naaiv. Mangc gaax maah, naaiv ih hnoi lungh duih mbiungc nyei ov, naaiv ga'nyiec biauv hnangv nor. Ga'nyiec maengx biauv. Naaiv ga'nyiec maengx biauv naaiv hnangv nor naaiv mienh muoz. Deix dorngx naaiv biauv yaauc nyei ov, naaiv loz deix aqv, mv deix biauv naaiv loz deix aqv. Mv baac caux buatc nzueic nyei. Buatc hnangv jangx siang-biauv nor, mv baac naaiv duqv camv hnyangx, mv baac buatc yaauc nyei nzueic nyei. Meiv Guoqv deic-bung mienh muoz doic haaix dauh biauv daaih hnangv nor yiem, ih zanc mbuo mangc njiec ndiev naaic daaih mienh nyei biauv, janx nyei biauv zorpc nzoih, juix jienv doic yiem naaiv. Mienh caux janx juangc jienv, juix jienv doic yiem mbuo daaih mangc mv hiuv mangc mv cuotv oc. Mienh muoz doic mbuo mangc gaax naaiv Meiv Guoqv deic-bung nor daaih hnangv nor, mienh caux janx daaih juangc jienv zorpc jienv yiem. O, deix cie naaiv camv ga'naaiv. Mbaih mbaih ih zanc deix cie naaiv, daaih daaih bun yie maaic nzengc biei daaih nor, yie daaih mingh maaic nzengc nzuonx Janx-Taiv deic-bung mingh nor, duqv douc baav njien-youh nyei lorqc naaiv. Deix cie naaiv mv zeiz zoqc maah, mangc gaax ndiev mingh dorng ndiev. Cie buangv nzengc, yaauc gau cie. Siang-cie hnangv deix cie maaic daaih nor duqv nyaanh camv nyei oc. Ih hnoi naaiv maiv nyutc. Lungh opv nyei. Norm ziangh hoc aqv, nyanc guaa. Nyanc guaa ziangh hoc. Haiz guaa nyanc guaa nyei ziangh hoc. Nyanc guaa lo haaix, nyanc ga'naaiv norm ziangh hoc naaiv. Nyanc orv. Mangc gaax nor gapv fangx. Nor gapv fangx. Hnangv nor. All right, ready? You guys got your hair right? All right. All right, ready?